Sè nomer duwâ', arasanan ngastètè bubu, manè pasana, jhâ' sampè' arasanan èyang sèra pasa'an. Lha, engko' kèng lo arasanan, engko' kèng abâlâ ka bâ'na, yâ. Sè tafsir, wal ta'wil. Engko' rè lo arasanan, lha, kèng abâlâ. Arowa ro, cengap bener lo, entar kana. Sènga'. Lah, nèka arasanan, ta' cerita. Engko' lo arasanan, lha, engko' kèng abâlâ. Aja ma'-semma' karowa. Adhu, lo' mandi kè, bâuna dhâddhi salanggar, gitu. Duh, la, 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 engko' lo' rasanan, lho. Sakalè lagi engko' lo' rasanan. Kèng abâlâ. Nèka rasanan, Bu. Nah, termasuk orèng arasanan, ngèdingngaghi rasanan. Lah, nèka padâ adâ' ghânjhâr. Mon ghulâ lo' arasanan, kèng ghulâ ngèdingngaghi, yâ. Sanyek ghulâ sè ngèdingngaghi. Lah, nèka padâ bi' sè arasanan, padâ adâ' ghânjhâr. Padâ adâ' ghânjhâr, kèng pasan bânnè ghun coma nahan lapar bi' arjhâm. Tahan kabbhi, sampè' nahan nafsu. Lo' apa, lo' arasanan, lo' ghendhâ, lo' ama'siyat dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Al-mukarramun, sadhâjâ anggota rutinan Dhisa Bântèyan, lakè' binè', seppo ngodâ, sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi. Bil akhas Fadilatal Mukarram, Fadilatal Ustadz, Al Ustadz Rusdi Abdul Razak, sè abdhina sanget amolja'aghi. Ta' lupa Fadilatal Mukarram, Fadilatal Ustadz, Al Ustadz Husaini. Fadilatal Mukarram, Fadilatal Ustadz, Al Ustadz Abdul Khalid, sareng sadhâjâ para asatidz, para seppo sè ampon alèngghi ka'dinto tempat, sanaos ta' kongang èsebbhut asmana sèttong per sèttonga, namong dâ' ka sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi. Tokoh-tokoh masyarakat, langkong otamaèpon Bapak Kapala Dhisa setempat, beserta Bapak Kapala Dhisa Bântèyan, beserta sadhâjâ pamongèpon sè abdhina sanget hormatin. Para rabu ngèrèng awwalin bân bukka' papangghiyân kita bersama ka'dinto, padâ areng-sareng ngatorraghi pojhi pangalem sarta rasa sokkor kita bersama kaatoran dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nikmat, atas sadhâjâ rahmat. Kita bersama apolong akompol, alèngghi apangghi sanaos pettengngan bân ojhân akadhi ka'dinto bâdâna. Alhamdulillah, kita bersama èparèngè kompak sampak, èngghi ka'dinto è dâlem acara rutinan tiap bulân è kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Malar moghâ bâdâna acara ka'dinto dhâddhiyâ kasalameddhân, bâ-tambâna amal bhâghus kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, sehingga dhân kaulâ bân panjhennengngan ècathetta manossa-manossa sè andi' kaontongan kaulâ bân panjhennengngan molaè dâri kaodi'ân dhunnya paghi' kantos dâ' ka akhèrat, sehingga dhân kaulâ bân panjhennengngan èajhâk sadhâjâ sareng ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam alebbhu kabbhi ka dâlem sowarghâ, malar moghâ dhâddhiyâ kenyataan. Amin, Allahumma. Salawat salam malar moghâ tetep tercurah limpahkan ka hariban kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sadhâjâ keluargana, sadhâjâ durriyana, bân sadhâjâna orèng Islam. Malar moghâ ta' ghâ'-bâghâ sampè' arè kiamat. Amin, Allahumma. Para rabu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Satengnga dâri dhâr-adhârân molja kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, èngghi ka'dinto ketika kaulâ bân panjhennengngan dâpa' maso' dâ' bulân Sya'ban, maka kaulâ bân panjhennengngan èanjurraghi sareng ulama, èngghi ka'dinto pakon mabânnya' ibadah, pakon mabânnya' bhâjâng malem, Pakon mabânnya' kabhâghusân-kabhâghusân sè èlaksana'aghi è bulân Sya'ban ètèmbhâng bulân-bulân sè laèn. Ri ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem sataon ka'dinto ngèntè buku amal kaulâ bân panjhennengngan. Buku amal ka'dinto bi' ajunan Allah èsalèn è tiap taon. È dâlem sataon ka'dinto èangka' buku sè laju, èsabâ' neng Lauhul Mahfuz, maka èberri' buku anyar bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ ka'dinto, tan-tarètan? Èngghi ka'dinto malem 15 bulân Sya'ban. Kaulâ bân panjhennengngan malar moghâ padâ lanjhâng omor. Amin. Allahumma. Satengnga dâri maghântèngnga buku amal kaulâ bân panjhennengngan, Allah Subhanahu wa Ta'ala malaèn ommaddhâ ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ètèmbhâng ommat-ommat sè lambâ'. È malem tangghâl 15 ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala asèyaran dâ' malaèkat, "È malaèkat, sadhâjâna manossa rè bi' engko' èsapora'a kabbhi. Ommaddhâ Muhammad bi' engko' èsapora'a, ma' kaulâ mènta sapora, èsapora'a. Orèng bântèyan èsapora'a kabbhi bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika dâpa' dâ' malem tangghâl 15 bulân Sya'ban." Lah, è sabellunna kaulâ bân panjhennengngan, tan-tarètan, kaangghuy mabânnya' kalakowan bhâghus neng bulân Sya'ban, èngghi ka'dinto bâdâ akhlak molja sè ampon èlampa'aghi sareng ulama kona molaè lambâ', kaulâ bân panjhennengngan èngghi ka'dinto èpakon maos Yasin tello kalè. È tiap maosan Yasin ka'dinto bâdâ niyatta masing-masing. Sè partama, aniyat maos Yasin kaangghuy lanjhâng omor è dâlem abhâktè dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi ka'dinto lanjhâng omor untuk abâ' dhibi', kalowarghâna, bân sadhâjâna orèng Islam, pas maos Yasin. Mangkèn pas maos du'a Sya'ban lastarè, du'a nisfu Sya'ban lastarèna, maos Yasin ka'dinto. Mangkèn èpandu bi' Al Ustadz Rusdi, Al Ustadz Husaini bân Ustadz Abdul Khaliq ka'dinto. Sè nomer dua, lastarèna maos Yasin ka'dinto. Sè partama, aniyat lanjhâng omor. Sè nomer dua, èngghi ka'dinto aniyat maos Yasin ka'dinto aniyat, sè nomer dua, èngghi ka'dinto aniyat nyo'on jhâu dâri sadhâjâna bâlâ, jhâu dâri sadhâjâna musibah untuk abâ' kaulâ bân panjhennengngan, bân untuk abâ' dhibi', bhâlâ kalowarga bân tatangghâ bân sadhâjâna orèng Islam, pas maos Yasin, pas maos du'a. Sè nomer tello', èngghi ka'dinto maos Yasin polè kaangghuy nyo'on soghi dâri sadhâjâna manossa. Ta' bhuto dâ' manossa, kecuali coma bhuto ngabbhuwâghi dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk abâ' dhibi', kalowarga, bhâlâ tatangghâ bân sadhâjâna orèng Islam. Lah, bâktona nèka lastarè solat maghrib, tan-tarètan. Lastarè maos Yasin, mangkèn kaulâ bân panjhennengngan maos la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, bânnya'an 2275. Èngghi 2375. Orèng sè maos la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, nèka bi' ajunan Allah lo' èbèrri'ana musibah sè jâ-rajâ. È salama sataon kaulâ bân panjhennengngan malar moghâ bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ èpaghâmpanga kabbhi, lanjhâng omor dâpa' dâ' bulân Sya'ban polè. Amin. Allahumma. Pon. Neng nisfu Sya'ban ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi ka'dinto asèyaran dâ' ka sadhâjâ malaèkat, "È malaèkat, bi' engko' ommaddhâ Muhammad è malem satèya èsapora'a kabbhi. Ma' ghu sè lo' mènta sapora, bi' engko' èsapora'a." Kecuali dhâbuna Kanjeng Nabi, "Illa man aba," kecuali orèng sè lo' endâ' asapora ka engko'. Baru bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èsapora'a. Dâ' remma, karna Allah Subhanahu wa Ta'ala bâng-abângan sowarghâ ka'dinto èbukka' untuk kaulâ bân panjhennengngan. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tuftahu abwabul jannah yaumal itsnaini wa yaumal khamisi, fa yughfaru li kulli 'abdin la yusyriku billahi syai'an." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri arè Sennèn dâ' arè Kemmès ka'dinto, apangumuman, "È, manossa kakè bi' engko' èsapora'a kabbhi. Kecuali orèng kafir, orèng sè musyrik dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ sapora'a. Jhughân illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi syahna. Kecuali ommaddhâ Kanjeng Nabbhi, sèttong orèng sè neng dâlem atèna andi' nyimpen parmosowan è antarana tarètan padâ Islam. Mastètè kaulâ bân panjhennengngan tan-tarètan, bhâlâ tatangghâ èsapora kabbhi, orèng sè lo' akor sabhâlâ'ân, orèng sè lo' akor satangghâ'ân, nèka bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâbuwâghi, "Anziru hadaini hatta yastaliha. Anziru hadaini hatta yastaliha. Anziru hadaini hatta yastaliha." Dântè' malaèkat. Orèng kaduwâ jiyâ bi' engko' lo' èsapora'a, bilâ sampè' patang akor è dâlem sè duwâ. Dingastètè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ manossa èsapora è bulân Sya'ban, kecuali orèng kafir. Mon pagghun kafir è dâlem sampè' sèdhâ ka'dinto, maka lo' èsapora bi' ajunan Allah, naudzubillah, dhusa palèng rajâ èngghi ka'dinto, dhusa palèng rajâ ka'dinto matè kafir, naudzubillah. Terpadâ salamet kabbhi, amin, Allahumma. Nomor dua, lo' akor sabhâlâ'ân. Lo' akor sabhâlâ'ân, kèrèng kaulâ bân panjhennengngan jhâuwâghi dâri bhârâng-bhârâng sè madhâddhi tokar è kandi' kaulâ bân panjhennengngan. Sè palèng umum, arebbhu' warisan, otang piotang, aganggu kaonèng rèng laèn, kal-ngakalè rèng laèn, aganggu bhângkala rèng laèn, aganggu binèna orèng laèn. Nèka jhâuwâghi kaulâ bân panjhennengngan, tan-tarètan. Mon sampè' salèngka è antarana kaulâ bân panjhennengngan bân bhâlâ tatangghâ sè padâ Islama, ngastètè, "Anziru hadaini hatta yastaliha." Èdântè' bi' ajunan Allah lo' èsapora'a, sampè' kaulâ bân panjhennengngan mènta sapora. Orèng mèghâ' bhâlâ ka'dinto, tan-tarètan, jangankan asojud apolowan taon, non ghulâ non sapora. Jhâ' angka' dâina sampè' ètombuwi sarang burung, sampè' ètongko'en è lèbunna mano', dâri rabit bi' sampèyan sè èsojudi sèra ka'dinto, sè ètombuwi lèbunna mano', sè ètongko'en lèbunna mano', pas èangka' dâri rabit. Kèng sampèyan mèghâ' bhâlâ, tan-tarètan, nèka lo' èsapora'a bi' ajunan Allah. Jangankan ibadah neng masjid, bântèya. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Qati'u rahimin mal'unun walau mata fi jawfil Ka'bah." Orèng sè mèghâ' bhâlâ è antarana sabhâlâ'ân, nèka bi' ajunan Allah èlaknat, tan-tarètan, dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Èlaknat kodâ' remma, èkamoso. Lo' èkabhâghusè bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat ècabut. Sèfat kanèserra Allah Ta'ala èjhâuwâghi dâri orèng ka'dinto. Sampè' jhâ' sakènga bâdâ orèng sè mèghâ' bhâlâ ka'dinto. Ko' mal'unun, èlaknat. Hatta, napa? Walau mata fi jawfil Ka'bah. Sampè' jhâ' sakènga orèng ka'dinto sampè' matè dâlem Ka'bah, tan-tarètan. Asojud è Ka'bah. Atobhât ka Allah Ta'ala, kèng mèghâ' bhâlâ. Nèka bâdâ remma bi' ajunan Allah, lo' èsapora'a dhusana. Naudzubillah, bâdâ salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Kadhâng bâdâ orèng angko ghâllu, tan-tarètan. Kèyaè, ta' langkong jhâ' ro'-noro', nèka urusan kaulâ bi' keluarga. Kaulâ ghi' panas atè, ghi' ngalkal, Kèyaè. Ta' langkong jhâ' andi' pakorraghi. Èyatorè, Bu, jhâ' andi' ngakor sampèyan saarè. Kaulâ ta' langkong, Kèyaè. Kaulâ bânnè kaulâ sè sala. Alè' kaulâ sè la nyala. Kaka' kaulâ sè la nyala, Kèyaè. Kaulâ neng-enneng sabiyasa, alè' kaulâ la nyala salanjhâng. Kaulâ ghi' ta' empan, Kèyaè, pegghel. Èyatorè pegghel ollè 2 arè. Èyatorè pegghel ghellâ' ghi' lo' marè ollè 3 arè, tapè mon ollè 4 arè, marè lo' marè kodhu marè. Lobâr lo' lobâr kodhu lobâr. Naudzubillah, orèng sè lo' akor è dâlem satangghâ lebbi dâri 3 arè pas matè, tan-tarètan. Èsangghâ, ècabi sè malaèkat maot teppa' lo' akor lebbi dâri 3 arè, nèng ka dâ' remma, èngghi ka'dinto èpamaso'a naraka bi' ajunan Allah. Naudzubillah, bâdâ salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Sè nomer 4, lo' èsapora è Sya'ban ka'dinto, pasèra? Orèng mendem. Orèng mon mendem mangkèn bânnya' bu-sabu, ngastètè tan-tarètan, jâgâ pottra bân pottrè kaulâ bân panjhennengngan, mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Orèng sè mendem teppa' maso'a dâ' bulân Ramadan, è bulân Sya'ban ka'dinto, jhughân lo' èsapora bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân cèntèngngaghi, rèng mendem nè palèng rajâna dhusa. Al-khamru, èngghi ka'dinto, abbir, bhârâng mamabuk ka'dinto, ra'su kulli khati'ah, kordhina kajhubâ'ân. Kaulâ bân panjhennengngan orèng mon binès tan-tarètan, mon terro akang-bângkang, coba pamendhem. Nèka lalo todus, èlang todus. Dhi ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan ngastètè. Bâdâ kalakowan tello', mon kaulâ bân panjhennengngan toman tao rassa neng dhunnya, pas sèdhâ. Tapè sèdhâna ghellâ' matè Islam, nèka èpamaso'a sowarghâ bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân èberri' saghâlâ kanè'matan è sowarghâ, kecuali bâdâ tello' kalakowan, nèka maghun maso'a sowarghâ bi' ajunan Allah, lo' èberri'â neng dâlem sowarghâ. Sè partama, sèra, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, èngghi ka'dinto orèng sè toman tao rassa bir è dhunnya, pas matè, kèng matèna ghellâ' matè Islam, neng sowarghâ lo' èpangènoma bir bi' ajunan Allah. Èpakon Kanjeng Nabbhi, "Man syaribal khamra fid dunya, lam yashrab fil akhirah, wa in dakhalal jannah." Mon bâdâ orèng tao rassa, toman ngènoma bir sècol ghâghâ. Nèka mon orèng tao rassa tan-tarètan, pas matè, matè Islam, maso' ka sowarghâ, lam yashrab fil akhirah. Lo' èpangènoma bir bi' ajunan Allah è sowarghâ. Sè nomer duwâ', orèng èngghi ka'dinto, pasèra sè mon onèng rassa neng dhunnya, bi' ajunan Allah lo' èberri'â neng akhèrat, rèng lakè' sè ngangghuyan emmas. Akalongan emmas, asentaran emmas, aghellângan emmas, antengan emmas, asello'an emmas. Nèka bi' ajunan Allah mon èkèbâ sampè' matè, kèng matè Islam. Orèng bhâlâ tatangghâ è sowarghâ èkalambhiyân emmas, orèng lakè' sè toman ngangghuy emmas è dhunnya, mon maso' sowarghâ bi' ajunan Allah, lo' èberri'â kalambhi dâri sowarghâ. Karna jhâ' bânnya' tan-tarètan, kadhâng kaulâ mangghi na'-kana' kènè' lakè' èghellângè emmas. Èghellângè emmas, kastètèna sèra'an tan-tarètan. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto, sè toman ampowan nèghu orkes, sè ampo nèghuwân orkes, mon tao rassa nèghu orkes è dhunnya, paghi' mon matè, kèng matè Islam, bhâlâ tatangghâ èpanèghu orkes kabbhi, orèng sè nèghu orkes è dhunnya ka'dinto, lo' èpanèghu orkes bi' ajunan Allah, naudzubillah, daripada salamet. Amin, Allahumma. Anèka sanèka tan-tarètan. Nèka malolo ètobhâri bi' kaulâ bân panjhennengngan dâ' ajunan Allah. Kèyaè, kaulâ lambâ' pamabuk, Kèyaè. Apolowan taon dâri la kowat, abbir sèttong ènom kaulâ lo' mendem. Dâri la nyaman, saompama. Kèng kaulâ kasta, Kèyaè. Kaulâ atobhât, Kèyaè, kaulâ kasta dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atobhât ambu lo' ngènom abbir matè. La nèka tan-tarètan, mon matè è dâlem tèngka atobhât, bi' ajunan Allah pagghun neng sowarghâ èberri' abbir. Kaulâ bân panjhennengngan mandhâr padâ ngènom kabbhi. Amin. Allahumma. Karna dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu." Orèng sè atobhât dâri dhusana, kor atobhât ongghu. Anèka bi' ajunan Allah padâ bi' sè lo' alako dhusa sama sakalè. Nèka ghântengnga tobhât. Orèng mon atobhât, tan-tarètan, sadhâjâ historina kaodhi' ka'dinto, lambâ' toman celleng, lambâ' toman jhubâ', lambâ' toman nèka. Nèka èkosok kabbhi bi' ajunan Allah, èpapotè. Nèka hikmatta tobhât. Lho, sè lo' ollè ngènom abbir è dhunnya ta' bâdâ orèng sampè' matè overdosis, dâlâlè sanangalka, anapa? Ngapo'na, tan-tarètan. Matè bi' abbir, matè bi' sè ngènom, matè bi' sè mendem, sampè' matè lo' atobhât dâ' ajunan Allah, matè polana sè mendem, nèka bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon matè Islam, èngghi ka'dinto andi' berhak maso' ka sowarghâ, la sang maso' sowarghâ bi' ajunan Allah, lo' èberri'na abbir neng sowarghâ. Naudzubillah, padâ salamet. Amin, Allahumma. Bâdâ rèng lakè' ngangghuy emmas, lambâ' ngangghuy emmas, kaulâ kèya sampè' lambhi kaulâ, sarong kaulâ lapisan emmas. Kèng kaulâ kasta, Kèyaè. Kaulâ kasta samangkèn kaulâ menyesal, ambu atobhât. Nèka mon sèdhâ, tan-tarètan, pagghun èkalambhi emmas è sowarghâ bi' Allah. Laèn bâdâ orèng ajhâlânan, dâri lebur ka emmas, alèng-ghellâng, adhung-ghundhung emmas. Koccana dâri emmas, sapèdana dâri emmas, ompama orèng lakè', ghellângnga dâri emmas. Ajhâlân, kan, tabra'an matè. Sampè' lo' atobhât, matè teppa' ngangghuy emmas. Nèka, nèka soro èberri' bi' ajunan Allah. Naudzubillah, daripada salamet. Amin, Allahumma. Kèyaè lambâ' ghulâ tokang tangghâ ngorkès. Ghulâ sabulân malolo nèko orkès dhendheng cèthak, Kèyaè. Kèng samangkèn atobhât. Ghulâ kasta, Kèyaè. La nèka tan-tarètan padâ bi' sè lo' toman alako nèko orkès, kasta. Odhi'na, bâdâ orèng teppa' nèko orkès, teppa' lebur ka orkès, palèman tabra'an sèdhâ. Nèka mon matè Islam, paghi' è sowarghâ bi' ajunan Allah, lo' èberri' orkès, nar moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Nomor berapa, Bun? Nomor selanjutnya, lo' èsowarghâ bi' ajunan Allah, rèng lakè' sè lo' tanggung jawab ka binèna, lo' anafakaè binèna, astètè tan-tarètan, ghulâ bân panjhennengngan padâ salamet. Amin, Allahumma. Sè selanjutnya polè lo' èsowarghâ bi' Allah, rèng binè' alabân ka lakèna. Anosus. Nyentak, lo' atoro' oca' ka lakèna, è nisfu Sa'ban malem tangghâl 15 lo' èsowarghâ bi' Allah. Sè salanjutna polè, tokang sèhèr. Sè salanjutna polè, orèng sè ampon ngabâyâng patung. Sè salanjutna polè, èngghi ka'dinto, lo' èsowarghâ bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng èngghi ka'dinto, orèng sè ngabâyâng patung. Lo' èsowarghâ bi' ajunan Allah, nèka ghi' bânnya' tan-tarètan, pon. Salanjutna ghulâ bân panjhennengngan ngèrèng jhâ' kalakowan ka'dinto tan-tarètan, jhâ' sampè' ghulâ bân panjhennengngan maso' dâ' bulân pasa, ghulâ bân panjhennengngan andi' hikèt, andi' bâji dâlem dâ' bhâlâ bân tatangghâ. Orèng maso' ka bulân pasa, samantara atèna andi' bâji dâlem, andi' dendam, pasana bi' ajunan Allah lo' ètarèma. Naudzubillah. Padâ salamet. Amin. Allahumma. Pasa nèka padâ pentingnga bi' bhâjâng. Karna pasa nèka bi' ajunan Allah èmaso'aghi dâ' rukun Islam. Rukun Islam nèka tennyeng tegga' kalabân lèma' parkara. Sè partama maos syahadat, sè nomer duwâ' bhâjâng. Bhâjâng nèka palèng penting. Bahkan dhâbuna Kanjeng Nabbhi sampè' èbhidhâi èngghi ka'dinto, "Inna bainar rajuli wa bainasy syirki wal kufri tarkas shalah." Tapè mon terro tao bhidhâna rèng Islam bi' rèng kafir, sè Islam abhâjâng, sè kafir atinggal bhâjâng. Tapè alhamdulillah, tan-tarètan, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ghi' nafsir, mon sè lo' abhâjâng kèng karna sengka nèka ghi' hokomma Islam. Mon matè, tan-tarètan, nèka wajib pandi'in buntu' bhâjângngaghi bhendhem. Tapè neng kobhurân nèka ahokom kafir, naudzubillah. Padâ salamet, amin, Allahumma. Sè kafir la'-mella', mon èajhâk abhâjâng ghi' alabân. Amèl abhâjâng malolo. Parlo kakè abhâjâng. Mon ngoca' nga' nèka langsung murtad, tan-tarètan. Pon, bhâjâng. Sè nomer duwâ', sè nomer tello', bâdâ pasa. Pasa nèka jhughân penting. Orèng sè lo' apasa, atinggal pasa, sengaja lo' apasa, nèka neng akhèrat bi' ajunan Allah è naraka, èghântong nyongsang. Pas cèthagghâ nèka èbhungkar bi' ajunan Allah, pècèk-cèthagghâ apoy. Sehingga ghellâ' apoy nèka kalowar dâri colong, kalowar dâri dubur. Kalkal bi' apoy orèng nèka, tan-tarètan. Dâ' nèka jhughân zakat. Zakat nèka padâ penting. La orèng mon lo' azakat, dhunnyana nèka èpadhâddhi apoy bi' ajunan Allah, pas èsetrikaaghi ka bhâdhânna. Pas soro arangka', sangarangka' bi' malaèkat èpeccot, pas èkompet dâri duburra tembus ka colong. Soro èpaodi' bi' ajunan Allah, soro ajhâlân. Dâ' nèka haji. Haji jhughân penting. Bahkan orèng mon sè ènthèng ka haji, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, mon tang ommat ènthèng ka hajiyân, ènthèng ka haji lambâ' toman soghi, toman sehat. Dârina soghi sampè' Suramadu bi' sè tasè' neng sampèyan, Pak. Kèng lo' haji, Pak, ayo, Pak, haji, Pak, bi' ra' potona sampè' matè. La mon bâdâ orèng Islam akadhi ka'dinto bâdâna, ancaman dâri Kanjeng Nabbhi, "Falyamut in sya'a Yahudiyan aw Nasraniyan." Matè-matè kakè, kor kakè jhâ' matè tentang aghâma, kakè matè Yahudi atorè, matè Nasrani atorè, naudzubillah, terhadap salamet kabbhi, amin, Allahumma. Para bu, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Neng pasa nèka ècekkaè hokom, bâdâ hokom fikihna. Pasa ka'dinto andi' sarat-sarat. Bâdâ sarat wajib, bâdâ sarat essa. Sarat wajib apasa nèka bâdâ lèma'. Sè partama, sè kèyaè sè wajib apasa, èngghi ka'dinto sè partama orèng Islam. Kaulâ bân panjhennengngan ketika dâpa' dâ' bulân pasa, atè parcajâ dâ' Allah Ta'ala, parcajâ dâ' Kanjeng Nabi, jâ' Rasulullah, Kanjeng Nabi Muhammad nèka utusan Allah, kaulâ bân panjhennengngan wajib apasa. Nomor dua, sèra sè wajib apasa, èngghi ka'dinto mukallaf. Salalè Islam ghi' mukallaf. Sèra mukallaf nèka jhârnang duwâ'. Orèng mon mukallaf nèka andi' sèfat duwâ', mostè andi' sèfat duwâ'. Sè partama bâli', sè nomor dua andi' akal. Nèka mukallaf. Laènna nèka, tan-tarètan, nèka ghi' lo' mukallaf, yâ, ghi' lo' bâli', ghi' kènè'. Kana'-kana' ghellâ' sè asalaman dâ' kaulâ, nèka ghi' lo' mukallaf. Nèka lo' wajib apasa. Kèng jhâ' sakè' apasa sah. Karena ghellâ' bâdâ wajib apasa, bâdâ sarat wajib, bâdâ sarat sah. Na'-kana' kènè' nèka bânnè sarat wajib, tapè sarat sah. Artèna, jhâ' sakè' bâdâ na'-kana' kènè' sè ghi' lo' mukallaf apasa, nèka pasana sah bâdâ ghânjhârân, ghânjhârân ghi' jhughân èkèrèm ka rèng seppona sè nyoro. Dhâddhi, mon bâdâ na'-kana' kènè', lo' lem apasa omor 7 taon, pasana pèra endâ'? Nèka bi' ulama soro jhâ' tokol. Omor 8 taon, soro jhâ' tokol. Omor 9 taon, mon lo' endâ' apasa, tan-tarètan, nèka soro tokol. Ètokola bi' napa, ghi? Napa ètokola bi' tongghâl, la? Soro napa, ghâllu? Soro ko'-tako'en, na'. Kennèng bârâ' dimma bâ'na? Jhâ' rèng bapa' bi' embu' apasa. Mè' bâng mè' lèng-mellèng. Arè ghi' ngantorè, ngantorè, ghi' ngantorè. Mangkèn mon bâdâ nèka ta' katako', tan-tarètan. La, soro tokol bi' bhârâng sè lo' malèndhâng. Artèna soro tokol bi' bhârâng sè maloka. Soro tokol, napa? Soro tokol bi' sè jhâu dâri jhâlânna nyabâ. Tokol bettessa, tokol sokona, peccot nè' sakonè' nè, tan-tarètan. Sampèyan mon lo' meccot, mon lo' nokol pottrana sampèyan sè lo' endâ' apasa, sampèyan sè dhusa, tan-tarètan. Pon, nèka sarat essa. Sè nomer duwâ', sè nomer tello', pasa ka'dinto èwâjibhâghi dâ' orèng sè kowat. Dhâddhi mon lo' kowat, lo' wâjib apasa. Kaulâ ghering, Kèyaè. Kaulâ sakè'. Dâremma kaulâ sè apasa? Kaulâ mon apasa matè, Kèyaè. Lah, mon nga' nèka, tan-tarètan, nèka lo' wâjib apasa. Jhughân kodhu kowat. Sè nomer empa', kodhu sehat. Artèna orèng ghering, ta' bâdâ orèng ghering-ghering saranè, tan-tarètan, nèka lo' wâjib apasa. Mon la bâdâ rekomendasi dâri dokter, Bu, mon apasa lagghu' bân matè, Bu. Nèka mon maksa apasa, dhusa, tan-tarètan. Otabâ bi' dokter, Bu, bân mon apasa, bân lo' dibârâs panyakèt. Bân kodhu ngènom obhât. Bân mon lo' ngènom obhât, malarat, Bu. Sè bârâs ghi' abi'. Lah, nèka mon maksa apasa, secara ilmu fikih dhusa, tèngghâl serraè neng laèn arè. Mangkèn serraè mon la bârâs. Sè nomer lèma', bânnè sè aparjhâlânan, kèngèng, lo' kor-sokor aparjhâlânan, kodhu sè aparjhâlânan sè èbhennengngaghi bi' syariat. Aparjhâlânan kèng abâlânjhâ'â ka Jakarta, nyambhurâ bhâlâ, nyandhâ'â bhâlâ. Nèka sè bisa lo' apasa, sè bisa mokka' neng lan-jhâlân, kodhu mangkat kalowar dâri dhisa bântèyan è sabellunna adzan sobbhu. Kol 3 sampèyan la bâdâ è Rosbâjâ. Nèka sampèyan maghâ lo' lapar, kèngèng mokka', tan-tarètan. Oh, mon mangkat kol 7 dâri bântèyan, sampèyan maghâ entara dâ' planet Mars. Sampèyan maghâ entara dâ' planet Neptunus, dâ' Pluto, seumpama, dâ' luar angkasa. Kèng mangkat kol 7 malem, kol 7 sèyang. Nèka pagghun wajib apasa, kecuali matè neng jhâlân. Kèyaè, kaulâ adâ', yâ, kaulâ lo' mampu, kèyaè, karè lèma wat, kèyaè, kakowadhân, kèyaè. Lah, nèka mon nga' nèka, tan-tarètan, lo' anapa maghâ mokka'. Maghâ èkèngèngaghi mokka', tan-tarètan. Kèngèng. Kaulâ bân panjhennengngan aparjhâlânan sè dâpa' dâ' duwâ' marhalah, 82 kilo. Entara ka Malang, entara dâ' Jakarta, entara dâ' Semarang, seumpama, entara ka Mekkasân, entara ka Sumenep. Nèka sampèyan maghâ lo'-anglo è tengnga jhâlân, kèngèng mokka', tan-tarètan. Ollè mokka', la carana mokka', nèka sampèyan kodhu soro rem-ngerrem. Bânnè paham mokka' neng terminal. Bânnè paham mokka' è rung-bârung, nèka, tan-tarètan. Alasan kaulâ kèngèngaghi mokka', Kèyaè. Tapè mon moka èbârung, sampèyan andi' dhusa dâri ajunan Allah. Anapa? Lo' ngormat bulân pasa. Paham, ghi? Dhâddhi, bânnè ma' moka è warung Sultan, èrès bâjâ nèka. Lah, nèka mangkèn warung Sultan nè rammè mangkèn. Kaulâ bân panjhennengngan sè moka aba, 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 abu. Nyè'-nyè'. Yâ, bâk jilbab. Alasa aparjhâlânan. Yâ, apa yang sampèyan aparjhâlânan, kèngèng moka, kèng bungkos, tan-tarètan. Kakan è dâlem mobil, dâ' remma cara, orèng sè apasa nè lo' matèla'ana sampèyan sè adhâ'âr. Sampèyan mon adhâ'âr è adâ'na apasa. Sanaos sampèyan kèngèngaghi bisa è adhâ'âr, sampèyan dhusa, anapa? Polana lo' ngormat bulân, paham, ghi? Pon. Sarat wajib bâdâ lèma'. Nah, samangkèn, pasa nèka modal coma nè' duwâ'. Napa? Sè partama, kodhu aniyat. Aniyat bân malem. Artèna orèng mon lo' aniyat, kè aniyat sakalèyan neng bulân pasa, nèka lo' sah, tan-tarètan. Indana madhab Syafi'i, pasa niyat nèka kodhu ngènep. Mon ngènep kodhu remma. Artèna molaè dâri adzan maghrib sampè' sabellunna adzan sobbhu, atè la anyata'aghi jhâ' kaulâ, abâ' anyata'aghi jhâ' kaulâ bân panjhennengngan apasa. Niyat nèka kodhu bâdâ ta'yin, kodhu nyata'aghi. Seumpama, conto niyat sè lo' anyata'aghi, niyat kaulâ apasa. Nèka ghi' adâ' ta'yin, tan-tarètan. Apasa apa, Bang? Pokok ghu apasa. Lah, nèka lo' sah mon niyat nga' nèka. Dhâddhi minimal pasa nèka niyat adâ' nèka. Niyat kaulâ apasa lagghu', cokop. Umur lanjhâng, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ghi' anapa, tan-tarètan? Niyat. La niyat nèka kodhu ngènep bân anyata'aghi. La parjhughâ, tan-tarètan, kaulâ bân panjhennengngan è malem tangghâl 1 nèka niyat du kalè. Dhâddhi aniyat mongghu, niyat kaulâ apasa lagghu'. Sè nomer 2 aniyat, niyat kaulâ apasa sabulân bhenteng è bulân Ramadan taon samangkèn. Bhâdhulan kaulâ bân panjhennengngan tangghâl 5, tangghâl 6, tangghâl 7, kaloppaè lo' aniyat, nèka ghi' bâdâ ulama sè nyangghâ' sèra madhab Maliki, nèka niyat neng pasa'an bânnè bân malem, tapè bârâmpa? Sakalèyan neng malem tangghâl 1 malolo, tan-tarètan. Artèna kaulâ bân panjhennengngan mungkin coma aniyat samalem sakalèyan, nèka lo' sah madhab Syafi'i. Dhâddhi ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan aniyat du kalè pon. Paham kabbhi ghi niyat ghi? Pon, paceppet, lho. Kaulâ bân panjhennengngan model orèng sè apasa sè nomer 2, kodhu ajhâuwaghi dâri sadhâjâ bhârâng sè bisa mabâtal dâ' bâtalla pasa nèka bi' ulama fikih ècatet bâdâ bâllu'. Sè partama napa? Sè partama èngghi ka'dinto sengaja ngota. Sengaja ngota, bâ' terro ngota, lenggerruwân ècetto', adâ' ngota ongghu. Otabâ bâdâ telloran sempuru, bâdâ tellor sempuru kan èserbu. Adâ' ngota ongghu. Otabâ bâdâ manco' è tanèyan, manco' la ghulâ jiyom bi' sampèyan yang sè apasa'an, terro ngota. Jhâ' la bâceng ngota ongghu. Otabâ buri bhârângnga èjiyom. La nèka dâ' remma nèka sengaja ngota, tan-tarètan, nèka bâtal. Amma lo' sengaja ngota, nèka èssèna parlo ongghu wara kabbhi, kor lo' sengaja, lo' bâtal. Enga' bâdâ orèng yang sèyang bulân pasa lo' patè saè rassana. Ring-ghering, panas dâlem, lo' nyaman tabu', pas ngota. Nèka dâ' remma, lo' bâtal pasana, kecuali bisa bâtal mon pat lampadhâ otana èghârunyo' polè. Seumpamana ngota, ngota Sarimi. Yang sè ngapasa ngota Sarimi, kan bâdâ è' paèng. La è' paèng copa'na èpanoro' polè, bi' sampèyan èghârunyo' polè. Nèka bâtal, tan-tarètan. Bânnè bâtal polana sè ngota, sampèyan bâtal polana ngalunyo' copa' sè acampur ota. Pon. Sè nomer 2, èngghi ka'dinto, sengaja makalowar mannè lakè' binè. Jhâ' rèng bâkal teppa' yang sè ngabulân pasa nètè' selpè', adâ' kalowar mannè. Dâ' remma, bâtal pasa. Rèng binè ahayal, ahayal. Masengaja kalowar mannè, è yang sèyang bulân pasa, nèka dâ' remma, bâtal pasana. Amma lo' sengaja, seumpamana mèmpè junub, lo' bâtal, tan-tarètan. Nèka mon sengaja. Nèka mon sengaja. Conto ajhâleng ka' bhungka'an, sè ghulâ mè' bânnèyan ka' bhungka'an. Pahayal sampèyan. Sè ghellâ' kalowar mannè, nèka dâ' remma, nèka bhâtal bhâsana. Sè nomer tello', sengaja ajima'. Napa sengaja ajima'? Sengaja ajima', tan-tarètan, lakar la binèna èperkosa, sampèyan sè ka bulân pasa. Nèka hokom, tan-tarètan, bi' ghulâ bâcana lè, ghulâ bân panjhennengngan malè padâ, napa, malè padâ paham. Orèng mon ajima' è yang-sèyangnga bulân pasa, nèka bi' syariat ètinda' bâdâ lèma'. Sè partama, andi' dhusa rajâ ka Allah. Sè nomer duwâ', wujubul qadha fauran. Kodhu serraè neng malem 2 tangghâl, neng malem 2 bulân Sya'ban. Sè nomer tello', wujubul imsak. Dhâddhi, mangko bhâtal lèbât jima' ghellâ', nèka dâ' remma, tan-tarètan, ollè pajek rojhâ. Ayo, Lè', san-mèsan la bhâtal, dina ayo, atana, aghunèng jhuko'. Nèka mangkèn mon ghi' ngakana dhusa polè. Sè nomer empa', wujubut ta'zir. Bâgi dâ' kalèbun, bun, ya, bâdâ remma, tokol iyâ, peccot iyâ. Sè nomer lèma' nèka bâdâ maos napa? Majâr kafaratul udma. Kafaratul udma neng tèngka jima' è yang-sèyangnga bulân pasa'an, nèka bâdâ tello'. Kodhu tartèb. Sè partama, kodhu amardhika'aghi budhâ. Rèng è bântèyan adâ' budhâ, maghellâ' ghâgghâr ka sè nomer duwâ'. Napa? Apasa 2 bulân torot-torot. Dhâddhi kodhu apasa 2 bulân torot-torot. Artèna mon bhâtal, korang 2 arè, kèyaè, ghulâ sè marè 2 bulân, nèka ma' bhâtal, nèka kodhu abâli polè dhâri adâ'. La nèka sè majârâ kafaratul udma sèra sè ajima' malolo. Amma sompamana bâdâ rèng lakè' ajima' binèna. Nèka sè wajib majâr kafarat sè lakè' malolo. Otabâ sè binè' malolo sè ajima', sè lakè' kèng la neng sè binè' sè nano, sè aghuli. Nèka sè binè' sè majâr kafarat. Oh, mon padâ aghuli, padâ kanyamanan, wâ'-duwâ'ân padâ majâr kafarat, kaulâ bân panjhennengngan malar moghâ padâ èjhâuwâghina kabbhi. Amin. Allahumma. Pon. Sè nomer empa', bhâtalla pasa ka'dinto mortad è yang-sèyangnga pasa'an. Mortad bâdâ tello', pon. Mang-mang è bâdâna bâdâ Allah Ta'ala, è yang-sèyangnga pasa'an. Allah Ta'ala rè bâdâ padâ, yâ. Lah, sampèyan mon andi' pèkkèran nga' nèka neng pasa'an, è yang-sèyangnga pasa'an, pasana langsung bhâtal, kaulâ bân panjhennengngan mandhâr èjhâuwâghina kabbhi. Amin. Allahumma. Nomer lèma', bhâtal pasa èkaandi' orèng binè' sè dâteng kotorra haid otabâ nifas è yang-sèyangnga bulân pasa, nèka wajib moka, tan-tarètan, jhâ' paterros bhâtal pasa. Sè nomer ennem, ghilâ sanaos sakonè'. Bâdâ orèng orat ghilâ è yang-sèyangnga pasa'an. Teppa' dhuhur ghilâ, kèyaè. Nèka dâ' remma. Magu samennit, nèka langsung bhâtal pasa. Pon, paceppet, tan-tarètan. Sè nomer lèma', èteppa'è panyakèt ayan bân mendem. Nèka kok mon saarè. Amma lo' sampè' saarè, nèka lo' bhâtal, tan-tarètan. Pon. Mon tèdung saarè dâ' remma, kèyaè, bâdâ orèng marè saor tèdung, jâgâ marè tarawih. Nèka dâ' remma, pasana sah kèng adâ' ghânjhârân. Pasana sah, jhâ' rèng tèdung marè saor, jhâ' tarawih. Nèka dâ' remma, nèka kèng niat pasa ghellâ'. Nèka essa pasana, kèng adâ' ghânjhârân, tan-tarètan. Amma kalènger mon saarè, nèka bhâtal pasana. Bâdâ orèng kalènger. Marè saor kalènger. Pabârâs orèng marè kabukka, nèka dâ' remma, pasana bhâtal lo' sah. Pon. Sè nomer lèma', sè nomer pètto', sè nomer bâllu', èngghi ka'dinto, mamaso' bhârâng dâ' lobâng tembus. Bhâdhân nèka bâdâ lobâng tembus, ya. Lobâng tembus bhâdhân nèka èngghi ka'dinto bâdâ pètto'. Sè partama, bhâdhân nèka andi' lobâng. Sè partama èkoca' lobâng èlong. Orèng mon sengaja mamaso' bhârâng dâ' lobângnga èlong, nèka bhâtal, tan-tarètan. Maksodda mamaso' kodhu bhârâng. Artèna mon bâdâ bhârâng, bhârâng nèka bisa ètegghu', bisa èkatèla'. Ètegghu' otabâ èkatèla', nèka bhârâng. Amma kèng èmaso'è angèn, angèn nèka bânnè bhârâng, tan-tarètan. Bâdâ orèng èlongnga èkipasè, bân lobângnga èlongnga èkipasè. Mowa dâ' maso' kabbhi angènna kipas ghellâ', nèka lo' bhâtal, tan-tarètan. Nèka lho, pertama, ngastètè samangkèn bâdâ aliran-aliran sesat sè ngoca'aghi aroko' yang sè la pasa'an lo' bhâtal, wah. Lah nèka bhâtal. Kokos nèka la, kokos nèka bhâreng. Kokos nèka bhâreng, coba sampèyan saroko', pas semburraghi ka lèsara, ka tana, kan? Konèng napa lo' konèng? Kan bâdâ nikotin. Nèka bhâtal mon kokos, amma mon angèn lo' bhâtal. Dhâddhi, lobângnga èlong nèka dâ' remma sè bhâtal, Kèyaè, ghân napa? Èngghi ka'dinto, ghân ka'dinto nè. Ngorèng-ngorang. Artèna mon èngghi kè'-nèngkè' ghânto, tan-tarètan ghi buwâng, jhâ' rèng bâdâ orèng apasa, reng-ghâreng èlongnga atong-ghettong ètorot. Nèka buwâng, ampon ghi' torot, makèn bhâtal. Lah, sè bhâtal, tan-tarètan, mon sampè' kan, napa nyamana ghânto? Mon bhâsa Arab. Nèka ghân ngor-èngor. Mon kèng-kèng coma nga' nèka nè. Nga' nèka lo' anapa buwâng, tan-tarètan. Bahkan, ghi èsonnataghi nyerbu aèng, ghi jhâ' lem-dâlem. Orèng mon apasa kan, èsonnataghi nyerbu aèng. Pon. Nèka lobâng èlong. Artèna, bersè, tan-tarètan. Èlong nè bersè, kadhâng bâdâ. Orèng lo' dâ' bersè lobâng èlong. Èlong sala bulu, napa ghi' ngul-nyungul. Ghi' ghâreng èlong, api-rampi. Torot, yâ, torot. Apa bhâtal? Buwâng, Pak, buwâng, lo' anapa? Lo' bhâtal. Sè bhâtal mon sampè' nekket ghân ghânto nè. Mon ghân ghânto, nèka bhâtal sampèyan. Oh, paceppet ghini, la, ora, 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 ora. La, Pak, pon, lebbi, Bang. Pon, paceppet. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto bhâtal pasana, manabi napa? Èngghi ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan mon mamaso' bhârâng dâ' colo'. Lapar ngakan, mamaso' bhâdhân. Kalès, bhâtal, tan-tarètan. Kèngèng-kèngèng, sè bhâtal ghân ka'dimma, ghân palangghâr ho'. Sampèyan ngoca' ho', ho'. Otabâ ha' sè dâlemman, ha', ha'. Otabâ hamzah, hamzah palèng dâlem. A, a. Coba sampèyan nganga, bâdâ la-kellagghân apa adâ'? Lah, sè lebbi dâri la-kellagghân nèka sampèyan bhâtal. Mamaso' jhuko' ajâm. Maso' jhuko' ajâm. Mamaso' nasè', mamaso' sarimi, mamaso' aèng ka dâlem kalabân sengaja. Nèka bhâtal. Tapè mon dâri dâlem kalowar, paè mamaso' polè bi' sampèyan. Nèka lo' bhâtal, enga' napa? Enga' mèro. Bâdâ orèng adâ' nè aghellâ'. Ayo, ngono polè bi' sampèyan. Lo' bhâtal, kèng jhurukung, kèng aèng polè lo' bhâtal, ngènom copa sè mornè. Orèng teppa' apasa, long-ngolong copa. Sangeppo lè sajolo, paè ghâlunyo' bi' sampèyan. Nèka dâ' remma, lo' bhâtal pasana. Kor ghellâ' copana copa mornè. Amma copa nèka sè lo' bhâtal bâdâ tello'. Sè partama, kodhu bâdâ è palangghârrâ colo'. Ghi' bâdâ è dâlem colo', tan-tarètan. Amma bâdâ orèng bumbu, seumpamana bhânta ka jâgâ lu cè' kenceng. Oh, sampè' copana kalowar lèbât bibir, kalowar dâri bâtessa bibir. Paè, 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 palèt polè. Ghâlunyo' polè. Nèka mah, bhâtal pasana. Mako copa mornè, polana ghellâ' copana kalowar dâri palangghârrâ lèsan. Polè copa sè acampur ota, campur keddhângnga, anapa, bhiddhângnga ur-saur. Ghâlunyo' polè. Duh, masih arassa kopi kapala api kèna tang copa. Lah, nèka bhâtal. Sampèyan bânnè ngènom copa, tapè ngènom kapal api. Otabâ copana ghellâ' acampur bhârâng najis, acampur dârâ. Bâdâ orèng lo' ka ghusèna. Teppa' lo' ka ghusè yang sè apasa, paè ghâlunyo' bi' sampèyan copana, sehingga ghellâ' arassa dârâ, arassa bessè somba. Kan copa, karena pola abu bessè, kan, bessè. Ghâlunyo', abu dârâ, ghâllu' remma. Bhâtal pasana. Jadi bhâtal. Tapi kan rung-ghârungan, kan lak-kellakan. Bâdâ polè sè nomer tello', sè ngoca' bhâkal tembus ka'dinto, èngghi ka'dinto lobângnga kopèng. Lobângnga kopèng, ghân ka'dimma nèka kèyaè, sè ollè maso'è bhârâng, ghân lu-biluwâ kopèng. Coba sampèyan ajhelling ka kopèngnga bhârâng apa ajhelling? Bâdâ lu-bilu apa adâ'? Bâdâ, kan? Lah, Nèka sampèyan mon kèng coma mamaso' tondhu', kèng coma èberessè'è sacara wan-luar nga' nèka, nè. Nèka lo' bhâtal pasana. Oh, mon karo-karo sampè' meddhem. Bhâtal lan tarètan sampè' maso' ka dâlem. Artèna mon kèng mbersè'è war-luar kopèng nga' nèka, nè. Nèka lo' bhâtal, lo' bhâtal, ghi. Oh, kecepet. Cabi, ngeri tanah ya, nè. Oh, kecepet, kecepet. Sè polè lobâng tembus ka'dinto, bâdâ polè lobâng soso. Kan rèng binè' sè so-nyosoèn, lebbi sè la andi' ana', lobângnga sosona rèng lakè', rèng binè', nèka neng soso bâdâ lobâng, tan-tarètan. Artèna sampèyan mon ghellâ' nyosoèn pas ghellâ' bhârâng kalowar, maso' polè ka dâlem, nèka dâ' remma, nèka bhâtal pasana pon, paceppet. Nèka bahasa luas nyatana. Pon, sè nomer lèma', bâdâ lobângnga palanangan. Lobângnga palanangan. Èkaandi' rèng lakè' nèka ngastètè mon aghellâ' jhâ' sampè' pamaso' aèng ghellâ', sompamana bâdâ orèng operasi pas palanangè sellang. Èyang sènga pasa'an nèka dâ' remma bhâtal pasana. Sè polè bâdâ lobângnga dubur. Lobângnga dubur. La rèng lakè', rèng binè' mon aghellâ' èyang sènga pasa'an jhâ' cetthok. Ah, kan bâdâ kadhâng orèng was-was, aghellâ' ghellâ' ècetthok. Lo' bâlsè, kan, lo' ècetthok. Tèngghâl jhâ' cetthok, Bu. Sampèyan mon nyetthok aghellâ' èyang sènga pasa'an, nèka dâ' remma, nèka bhâtal pasana. Dan nèka jhughân bhâtal pasana, tan-tarètan, kaulâ sè partama. Sampèyan ghi' tabu' sèkkèran, sè ghellâ' kabherrâ ghellâ'. Lo' dikluar. Paghâr pakalowar, pamaso' polè ka dâlem dubur. Nèka bhâtal pasana sè partama. Sè nomer duwâ', lajhungngaghi ta' lemah, Bu. Urusan maso' lo' maso', nèka ma'fu sapora lo' bhâtal pon. Sè nomer tello', pètto', nèka bâdâ lobângnga farji. Lobâng farji ngastètè, bahkan bâdâ ulama sè awâjibaghi rèng binè' èyang sènga pasa'an wâjib aghellâ' nèngkong. Orèng binè' mon nèngkong, nèka sè èkoca' war-luar ghi, ma. Ketika bâdâ rèng binè' nèngkong, la bhârâng sè abukka' teppa'na nèngkong, nèka hokom luar. Artèna pasa ghi' tho'-cetthok, nèka bhâtal pasana, kaulâ bân panjhennengngan mandhâr padâ salamet, mandhâr padâ manfaat. Amin, Allahumma. Paceppet, tan-tarètan. Lè, neng pasa nèka, tan-tarètan, bâdâ dhusa. Mon èkalako èyang sènga pasa'an, nèka dâ' remma pasana dâ' ghânjhâr. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'u wal atas." Bânnya' dâri tang ommat apasa bân apasana, kèng adâ' ghânjhârra sama sakalè, coma ollè arjhâng bi' lapar, ollè lapar bi' arjhâng. Sè partama, èngghi ka'dinto napa, tan-tarètan, ngomong èyang sènga pasa'an. Dâri lao', ètanya'aghi bi' bârâ' ajâwâb dâri dâjâ. Dâri makè dâri lao'. Padahal dâri dâjâ. Ajâwâb, "Ampèyan dâri dimma?" "Engko' dâri dâjâ." Padahal dâri lao'. Nèka kan ngomong, tan-tarètan. Sampèyan mon ngomong, mon manabi ngomong endhek èyang sènga pasa'an, pasana adâ' ghânjhâr. Kèng la coma tebbhâs ollè lapar bi' arjhâng. Sè nomer duwâ' arasanan, ngastètè bubu, kèmana pasana, jhâ' sampè' arasanan èyang sènga pasa'an. Lè nyengko kèng lo' arasanan, yâ, engko' kèng abâlâ ka bâ'na, yâ. Sè tafsir, wal ta'wil. Engko' rè lo' arasanan, lè, kèng abâlâ. Arowa lo' bujeng abdhuna lo' entar kana. Sè nèka arasanan, tan-tarètan. Engko' lo' arasanan, lè, engko' kèng abâlâ. Aja ma'-semma' karowa. Adhu, lo' mandi kè, bâuna dhâddhi salanggar gitu. Duh, la, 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 engko' lo' rasanan, lho. Sakalè lagi engko' lo' rasanan. Kèng abâlâ. Nèka rasanan, Bu. Nah, termasuk orèng arasanan, ngèdingngaghi rasanan. Lah, nèka padâ adâ' ghânjhâr. Mon ghulâ lo' arasanan, kèng ghulâ ngèdingngaghi, yâ. Sanyek ghulâ sè ngèdingngaghi. Lah, nèka padâ bi' sè arasanan, padâ adâ' ghânjhâr. Padâ adâ' ghânjhâr, kèng pasan bânnè ghun coma nahan lapar bi' arjhâng. Tahan kabbhi, sampè' nahan nafsu. Lo' apa, lo' arasanan, lo' ghendheng, lo' ama'siyat dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomer tello', sè maadâ' maghemmet dâ' ghânjhârra pasa, napa? Duh, aduh. Kèng abâlâ, yâ. Arowa Bâ'na rassana rowa roh, la bâ'na ngoca' bâ'-jhubâ'. Padahal lo ngoca' tan-tarètan. Kan malè atokar, tatangghâ sè è lao' bi' sè è dâjâ. Adâ' atokar ongghu. La sè tung-attungnga lo berghânjhâl, adâ' ghânjhâl. Sè nomer empa', asompa ghândhâk. Sompa ngomong, billahi marè tabâr orèng rèng. Kèng la ngabâi bi' engko' èbâghi amodho. Mon billahi kè. Arèya marè tabâr orèng, engko' asompa rè, Ka'. La, padahal adâ' nabâr, tan-tarètan. Nèka dâ' remma, pasan adâ' ghânjhârân. Sè nomer lèma', ajhelling sambi sahwat. La, nèka sè cè' bânnya'na, tan-tarètan. Maku ajhelling apang-pang, mon sahwat. Bâdâ pang-pang nè-bânnèyan sèko. Mè' nè-bânnèyan sèko dâ' pang-pang rè kèna. Enga' tang mantan, bro. Iyâ, kadi nèbâ. Pas sahwat sampèyan, èyang-sèyang apasan. Anèka pasan adâ' ghânjhâr. Ajhelling enthok, sahwat sampèyan. Ajhelling sapè, sahwat. Nah, ollè ajhelling rèng binè'. Jhâ' sampè' ajhelling rèng binè'. Ajhelling perrèng, kok sahwat sampèyan, pasan adâ' ghânjhâr. Mangkana pasan nèka mengendalikan sahwat pon. Nèka bâdâ lèma' kalakowan, mon nèka lako yang sè apasan, pasan adâ' ghânjhâr. Bâdâ polè tello' kalakowan, mon èkalako yang sè apasan, bâdâ ghânjhâr apasan, kèng karè saparo, Bu. Bâlâ tatangghâ èberri' 100, sampèyan mon alako nèka ollè 50 dâri Pangèran. Napa? Sè partama, tèdung bânnya' ghâl. Marè abhâjâng sobbhu tèdung, jâgâ para' asarra. Ngatello' jâgâ. Asar korang 15 mennit apa? Jâgâ. Pabhâjâng asar. Pangoca' ka bhâreng, asar marè tarawih, engko' tao ya. Engko' ghi' lo' lapar sakalè ya. Engko' tao ya, engko' ghellâ' sapa sè yang-sèyang buat jam sakalè. Ngellang tèdung. Lah nèka, orèng santrè kadhâng bânnya' katèpo bi' dhâbuwân, "Naumus shaimi ibadah." Tèdung orèng apasa ibadah. Sampèyan mon arjhâng, mon lapar, lo' kowat, anglo bhâdhân, tèdung, Bu. Sampèyan sè tèdung nèka ghânjhârân rajâ dâri Pangèran. Oh, gitu, mon la karna sengaja tèdung sampèyan dâri yap-siyap, dâri lemma la, Bang. Marè ur-saur, bhâjâng sobbhu. Marè bhâjâng sobbhu, tèdung. Jhâ' jâgâ, ya, kecuali para' asar. Kadhâng kan bâdâ sengane. Nama ku sengaja ampon. Semoga, ya Allah, amin. Allahumma. Sè nomer lèma', sè nomer duwâ', makorang dâ' ghânjhârân pasa, abhânta kasar. Lagi ta' pakocet kami kok. Lagi ta' pakocet kok. Lah, orèng mon abhânta kasar yang sè apasan, lo' ghânjhâr karè saparo. Lebbi, mon sampèyan mon ampon ngamok, kan, jhâ' kalowar mon pasan, tan-tarètan. Ajhâlèng orèng lo' apasa pegghel sampèyan. Pas ngamok, sampèyan sè ngamok nè adâ' ghânjhâr karè saparo. Ma' ghu lang-lang orèng sè lo' apasa. Arèya ngastètè. Sè nomer lèma', sè nomer tello', ghânjhârân karè saparo, nyarè malem. Alèng-lèng entar ka pasar Resbâjâ, para' magrib molè ka bunda bântèyan. Nèka dâ' remma, ghânjhârân karè saparo. Artèna dâ' remma, mon èyang-sèyang apasa'an, alako bhârâng sè adâ' manfaatta, ghânjhârân karè saparo. Termasuk alako bhârâng sè adâ' manfaatta napa? Nyarè malem. Malem nè la usaha sarè, Pak. La bâdâ mangkèn, la kalowar, la dhuhur, la magrib dhibi' mangkèn. La usaha sarè. Sampèyan mon terro ghântengnga, mon kalowar apa? Mon kalowar yang-sèyang, mon kalowar, napa marè asar, kodhu bâdâ andi' sajjhâ. Ako mellè kabuka, kuah, jhâ' sè ako jhâ' nyarè malem. Mellè kabuka. Oh, berhubung mangkèn è pasar Resbâjâ ngatèla' rèng binè' nè bânnèyan. Ya, adâ' ghânjhârân sampèyan, Pak. Sampèyan ca'-oca' ghellâ' ajhâlèng sahwat. Ajhâlèng bhârâng haram, ajhâlèng bhârâng sahwat. Nèka malobâr dâ' ghânjhârân apasa. Kaulâ bân panjhennengngan malar moghâ manfaat. Amin. Allahumma. Para rabu sanget bhâdhân sajjhâm korang 2 mennit, tan-tarètan, atas sadhâjâ salamopon. Korang lebbi abdhina langkong nyo'on sapora. Pertama, ngèrèng pembahasan saat mangkèn ngèrèng tingkataghin pangabhâktè kaulâ bân panjhennengngan lebbi maso' dâ' Nisfu Sya'ban, jhâ' sampè' andi' dendam, jhâ' sampè' andi' ghâ-marghâ bi' rèng laèn, jhâ' sampè' andi' moso, tan-tarètan, orèng sè amosowan, sampè' èkèbâ ka bulân pasa, pasana adâ' ghânjhârân, buku amal ghellâ', Bi' ajunan Allah èberri' celleng, tan-tarètan, artèna bâdâ dâmma, èpajhubâ' buku amalla. Kennengnga nisfu Sya'ban, kaulâ bân panjhennengngan amal è dâlem sataon, bukuna èghântè paanyar bi' ajunan Allah, mandhâr padâ bhâghus kabbhi. Amin. Allahumma. Para rabu, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi ka'dinto sè bisa èatorraghi. Namong sè palèng akhèr, ngèrèng para junjung astada ajunan Allah, kaulâ bân panjhennengngan malar moghâ parèngnga bârâs salamet, sehat, tekka hajat, lanjhâng omor. Bân malar moghâ rèya bâdâ sèdhâ kojhâli palèng bhâghus sabâb tetempat bân kabâdâ'ân, sèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah, andi' pangkat bisa maso' sowarghâ, abhâreng sabhâlân satangghâ sana' potowan è dâlem bhendherana Baginda Rasulillah. Amin. Allahumma. Sadhâjâ almarhumin almarhumat, malar moghâ èpadhângnga kobhurra, ètamora nè'mat dâri sowarghâ, bân èpatèngghiyâ pangkat sarta dârâjhâ. Amin. Allahumma. Pangroma sakalowarga, lamo bil khusus sè bâdâ è perantauan, Yusuf, tarètan Yusuf, tarètan Imran, jhughân tarètan Suhratul Aini, malar moghâ bi' ajunan Allah lancar è dâlem sadhâjâ rejekkèna, èbânnya' sè barokah sè halal, sè ta' pas-lepas è dâlem jhâlân lindhunganèpon ajunan Allah. Amin. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. ثم إلى ما قدم في هذا المجلس من التصدق والخيرات والقراءات والتلاوات والصلوات والمواعيد وإطعام الطعام، صلة الأرحام، طيب الكلام، وفصاح اللسان، هدية إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، زيادة في شرفه وآتي الوسيلة الفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وارزقه المقام المحمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين، ثم خصوصا إلى روح المرحومين والمرحومات Niwar bin Jumidin, Niti binti Jeleng, Miski bin Niwar, Burani binti Niwar, Munadi bin Niwar, Jumidin bin Fulan, wa Suparni binti Sabi, Rumat bin Salim, Maryamah binti Rumat, Mima binti Fulan, Sani binti Fulan, furu'ihim wa usulihim, اجتمعنا ها هنا بسببهم أنت تعلم اسمهم ولقبهم وكنيتهم، واجعل اللهم ثواب ذلك فداء لهم من النار، فداء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، وحجابا وشراعا وسلاما وأمانا لهم من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ومأواهم. اللهم احفظ السلامة sadhâjâ tuan rumah ka'dinto tempat, bil khusus tarètan Yusuf, Irwansyah, Suhratul Aini, seluruh perantauan. احفظ السلامة من شر كل شيطان، من كل البلاء والبليات والآهات والآفات والأسقام. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة يوم القيامة. اللهم بارك لنا في شعبان، وبلغنا رمضان، وأعده لنا أعواما بعد أعوام، وسنين بعد سنين، مجتمعين غير متفرقين، راضين غير ساخطين، مغفورا لنا غير مذنبين، على ما تحبه وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.